Muito bom dia, muito boa tarde, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Nesse momento, Linsa também traz essa notícia muito importante que é esse passam, que é para passe para a população de Cabo Verde e tudo cabo-verdiano espalhado em todo canto do mundo. Há poucos dias desapareceu uma criança e já foi encontrado graças a um trabalho de nós tudo. Essa senhora, mim conchel, é minha amiga, é Rogitza, lá de Tchadinha, lá de minha zona, e desaparece desde ontem, 9 hora de palmanhã, até hoje ainda é que parece, segundo informação. E esse pedindo para não fazer live, para com que essa notícia corre para tudo, para no trabalho, não só povo, não só coração. E não luta para bem de nosso povo. E nós, tudo que se hoje as live, não tem um direito e um dever de compartilhar e fazer o mesmo trabalho que não fazia com a filha de Neuza. Que de um dia para aquele outro é achado. Não onde que eu ri assim, modo que uma menina de nove, de um adulto, está sem 9 horas pela manhã que chega a casa. E tem problema mental. Não onde que está bem. Modo que desaparece. Então, a nós, nosso contributo é encontrar. Por isso que a gente pede para cada um cabo-verdiano que hoje esse vídeo, nós compartilha o máximo possível. É um trabalho de sociedade, é um trabalho de família, é um trabalho de amigo, é um trabalho de polícia judiciária, polícia nacional, tropa, fronteiras e guarda costeira. Tudo alguém para procura de nosso contributo, porque Cabo Verde é seguro quando nós tudo nos luta para segurança. É preocupante um adulto ter desaparecido de casa. Será que é trado de casa? É ter namorado? Tudo que ele tem que investigar, não onde que está. E o que ainda pede polícias nacionais e família e tudo comunidade para no trabalho o mais rápido possível. Porque quanto mais rápido no trabalho, mais rápido no compartilha, mais no pôr na boca de povo. Desde menino tem alguém grande. Um qualquer alguém que olha aquela imagem, que olha alta passa, ou um qualquer movimento duvidoso, te comunica aquela hora, te pode salvar. Sima Neuza, que se filha foi encontrada. Sima isso foi uma tragédia poucos dias atrás, não hoje. Ali, Neuza, se filha, junto com ela. É bonito, é sábio, é feliz, porque nós tudo no trabalho para ele. Imigrantes, tudo compartilha, no abraça, acima que não está dentro de Cabo Verde. Nosso coração está na Cabo Verde. Repare que ali de nosso Cabo Verdeano. Então, tudo Cabo Verdeano, tudo imigrante encoraja tudo alguém. Tudo alguém tem Facebook dentro de Cabo Verde. Tudo alguém tem telefone. Prioridade nesse momento ali é salva vida. E esse senhor ali, e esse senhor ali, se desaparecida. Qual é a razão de desaparecimento? Que ali é uma outra questão. O importante nesse momento é de não compartilhar, de não grita, que ali é vida, é família, é comunidade. Porque que pode isso acontecer esses casos ali para nós não deixa tudo na mão de polícia. Polícia está fazendo bom trabalho, nós ouvimos, Polícia, governo, ministérios, câmaras municipais, grupos recreativos, associações, tudo comunidade, nós tudo para no trabalhar, Cabo Verde é, não tem que ser junto, não tem que ser unido. Nunca pode deixar na responsabilidade de tribunal, nunca pode deixar na responsabilidade de polícia nacional, nunca pode deixar na responsabilidade de tropa, nunca pode deixar na responsabilidade de polícia judiciária. A boa é um polícia nesse momento. Se bota luta para Cabo Verde, gente, ainda pedimos favor. Eu rides um conselho, é uma menina alegre, é uma menina que sempre te brinca, é sempre contente com tudo alguém, é uma menina reto. Não onde está? Aquele que é o objetivo desse live. Eles pedimos para fazer isso por causa de diáspora. Sempre para morrer, quando Neuza desaparece, a filha de Neuza desaparece, coisa que me faz Tudo alguém que acontece um caso de desaparecimento, que esse caso é grave, porque ele é um trabalho de nós tudo. Levanta de cama, levanta, a primeira notícia que está aqui, primeira notícia que está ele, ele, meus olhos. Ali um café ali, Primeira notícia que está a minha América. Primeira notícia que está está mandando mensagem por causa civil diáspora. É un kanal kredível. CV Diáspora, anos é un kanal ki sa ta revolusiona y sa ta transforma es ligason entri Kabu Verdi y diáspora. Y tanbe ten otu kanal, kanal di Jailson di Salto tanbe. Nhos manda-l mensaji pa el faze live, nhos papia ku el, el ta faze bon trabadju. Nhos kontakta Oracy tanbe ki sta na Kabu Verdi, el ta faze bon trabadju. Jenti, nhos obi, é ka so es nau, tudu algen ki ta faze live. Kel ki N ka fla nomi, nhos diskulpa-m. Nton, y Tudu nos nes mumentu li nu debe konpartilha es live li pa nu poi fotu di minina la na tudu braku ki ten. Tudu algen ten ki sabe des minina li na undi ki es sta. Purki ora ki e parse, sima Neuza se filha parse, nos tudu fika filis, nos tudu xinti ben. Ka inporta si kel difisienti ki é Jorge panha mininu. Mantene un live más tardi sobri kel asuntu di Jorge ku minina i mai tanben ki ben fla tanbe pamodi mininu sta traumatizadu. N ta ben papia nhos es es asuntu muitu klaru sobri es prublema. Mas gosi é ka ora di kela, gosi é ora di nu foka na Ourides, nu odja Kel minina li ki N konxe-l é nha amiga, e sta dizaparesida. Nton, N ta pidi pa kada un di nos, nu da nos kontributu, nu konpartilha, nu faze rabulisu kóre tudu kantu, sima ku kel filha di Neuza ki rabulisu kóre, populason atxa-l. Pamodi? Pamodi nu djunta na un sô vós, na un sô kurason i na un sô kabésa. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, kada un di nos é inpurtanti pa suguransa di Kabu Verdi. Nu ten ki ser vijilanti. Na Mérka, si kontise un kalker koiza, algen odja, algen ka sa briga ku algen, no ta pega tilifoni ta txoma pulísia kel óra. Bo ta sta bu ta faze, bu ta mixa na rua, algen ta mixa, ta txoma pulísia, pulísia ta ka ta ten nen 5 minutu, pulísia txiga na bo, pega-u, prende-u, poi-u na kadeia. N ka ta fla-u nen pa rapta algen ô nen pa bu da algen pankada ô pa bu roba, pa bu asalta, pa bu da kasu bodi. Pamodi kel-la dja é gravi. Kel-la li é gravi. N sta fla-u, mixa na rua, bu ta mixa na rua, algen ta odja-u na se kaza, si kre ser 30 metru lonji di bo, el ta txoma pulísia, nen nen bu ka ta sabe kenha ki txoma pulísia. El ta txiga el ta pegadu. É sin tanben ki anos nu debe trabadja, nu debe trabadja djuntu. Favor ki N ta pidi nhos, nhos konpartilha u másimu pusível. pa ki es sinhora i Eurídice ser inkontradu ku vida i pa el pode txiga na se família i na kumunidadi pa nos tudu ten un vida feliz i diskansadu, purki é un tristeza di nos tudu un kerker situason ta kontise, é ka pa el violadu, pa el matadu, tudu kela ta ta afetanu, anos é un so povu, pa más nu ta briga ku konpanheru, pa más nu ta konplika, óra ki txiga na óra di morti Nhos repara mo ki nu ta fika. Tudu algen ta abrasa morti. Anu nu ka kre pa nu abrasa morti, anu nu kre pa nu abrasa vida. Pur isu ki N ta fla-u, nos tudu nu konpartilha. CV Diáspora sta li pa sirvi Kabu Verdi. CV Diáspora sta li pa aprosima família i povu i komunidadi. CV Diáspora sta li ta trabadja un trabadju voluntáriu ki nu ta faze, purki N ta labanta di kama pa N ben faze live di kel-li. Ken ki sa paga-m? Ken ki sa paga-m? N sa faze-l pa amor a Kabu Verdi, é un kontributu ki nu sa ta da sima nu daba kel di Neuza. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos sigi CV Diáspora, nhos bai la na boton nhos kalka la follow, follow é sigir, ser menbru di CV Diáspora, purki nu tene prugramas muitu forti ta ben tudu dia ku diferenti tipus di prugrama. Nu sta so ta organiza, dja N tene nha stúdiu tanbe ki N sta ta ben poi, ma stúdiu prufisional pa N trabadja djuntu di povu pur amor a Kabu Verdi. Bo ki ta ama Kabu Verdi, kuzê ku ta faze nes mumentu li di kel sinhora li ki dizaparese? Nhos responde-m, Eurides dizaparese 10 y 9 óra palmanhan. Di onti inda e ka parse, e ka txiga kaza, família sta priokupadu, kumunidadi sta transtornadu. Nton kuzê ki N ta fla nhos, nu konpartilha es imajen, es fotu, nu da nos kontributu komu un kabuverdianu, komu un família. Anos é ka vizinhu, anos é família. Rubon di kal ki fla. Nton, N ta para pa li, N ta agradese nhos tudu, kada un di nhos. Nhos pega nhos dedu, nhos bai la na share, nhos konpartilha i dispôs nhos sigi CV Diáspora, purki nu tene prugramas interesanti ta ben i nu tene nobidadi grandi pa nen da nhos. Kel Eurides, ku grasa di Deus, e ta parse. Un beju pa kada un di nos i ki Deus ta djuda ki e ta ser inkontradu ku vida. Kel-li ki é más isensial. Nhos konpartilha nhos es live, nhos faze nhos trabadju. Ami dja N faze di meu, dja N pasa mensajen. Agora nhos kuzê ki nhos debe faze, panha fotu del, poi na tudu Facebook, tudu lugar, purki el é un kabuverdianu, é un mudjer, bo ki é mudjer, el é mai di fidju, el ki é un mai, moda bo, bo ki tanben ki é omi, bu ten mudjer, bu ten bu mai, bu ten bus irma, luta pa vida des sinhora, é sinplismenti konpartilha na Facebook, manda mensajen pa bus amigus, palavras enkorajadora, djuda pulísia nasional, pulísia judisiária, intervenson militar, frontera, tribunal, guvernu, prizidenti, tudu algen, kamara munisipal, nu djuda-s es trabadja pa kon ki nos povu ten un vida midjor. Gosi é ka ora di pulítika, é ka ora di partidu. Pa mi N ka ninhun partidu, ami é vida di povu di Kabu Verdi. N ta guarda ki kada un di nhos ta konpartilha es live u másimu pusível i nhos inkuti na kes algen ki nhos ta konpartilha pa konpartilha i pa poi fotu di Orides ki sta li. Nhos odja, ken ki ka ten fotu pode faze fotu gosi li, bu pode faze screenshot na CV Diáspora, bu poi es es fotu li ki algen ta pode sigi-l, ki si odja un kalker movimentu stranhu el ta pode kumunika ki pode salva-l se vida. Thank you, thank you, un ótimu dia pa kada un di nos ki nu ta spera di li pa fin du dia nu ta tene un notísia alegri, un notísia saudável sima Neuza rasebe di se filha ki foi enkontrada pa stranhu pa kumunidadi. Pamodi? Pamodi vídius é ka só nha vídiu, vídiu di tudu algen, di post di tudu algen, purki li é ka konpitison, li é vida di algen ki sta en kauza. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi, faze bu parti. Thank you, thank you. Mais un bês, un beju pa kada un di nhos ki ta ama Kabu Verdi. Thank you, thank you.